When we dey talk say Chom Chom get pure heart, people think say na joke. When we dey say she get heart of gold, people dey think say na play play or because we just dey praise David wife. But evidence don come out. Hey, hey. Can your wifey ever be pure like Chom Chom, or person wey you be the fan of, e ever dey pure? So no be small thing, my people. Una go dey say, okay, wetin happen? Make I give una gist as e dey hot hot. Na so people just dey come out since, dey say Chioma get very very good heart. We dey hear am. Anybody wey come across her, dey say she get heart of gold. Anybody wey come across her, dey say Chioma get the purest heart. Say the last thing wey you go see na for you to see her dey get one or two issues with anybody. Anybody, we know that one, abi? We know say no be only that one, or even her sisters, friends, families don talk am. Say Chioma na the last person to get any issue with anybody. But una no understand and realize say Chioma heart pure pass. Una fit believe say those people dem, those Instagram people dem wey dey call people for brand and all that, endorsement, influencing, we know say most of them dey owe people. Yes, now we know say some Big Brother Naija people, they don call out some of those brand people dem for not paying money before. We don see am now. No be like you go do work for them, they no go wan pay you complete money. Dem go just dey pay you parts. Dey tell you, "Yeah, when you bring customer, we'll pay the remaining." You know all those their sense wey dem dey try use. You fit believe say dem do am to Chom Chom too. Hey, e shock me o. Say dem do am to our own baby girl, our own 001 wife, our main 002, dem do am to her. Then she go do endorsement for person, no be even person, people, no be one o, people, and dem no pay her. Until now sef, she no even like think of the matter. No be pure heart wey she get. See when her bestie Ubi dey talk am. Chioma is a pure soul. You know, to know Chioma, like I said, is to love her. During the period of this wedding, she gave me a list of people who we have worked with in the past, people who we have done ambassadorship deals with, that some of them have not even paid her the balance. She said, "Ubi, I want you to call this person, this person, this person, this person that we've worked with in the past. I know that relationship-wise, they didn't meet some of our demands, but I want you to invite them to the wedding." I was glad because that's what pure people do. That's what, you know, that's what Una dey hear am, una hear am. The thing be say, no be only, see, Chioma no only just forget say dem dey owe her, she no just only forget that one o. She also invite them come the wedding. Which kind pure person be this? Why her husband no go like her? Why her husband no go love her? Person wey you no go fit say, okay, she get one single issue with anybody. Even the baby mamas wey dey get issue with themselves, say na Chioma. Chioma no come out say she get issue with any of them. Una don hear her come out come call out Sophia. Una don hear her come out come call out Amanda. Una don even hear her call out Larissa, wey sef she supposed to call out that Larissa, draw that her wig. Yes, see, she supposed to draw Larissa wig on the normal, because Larissa know say Chioma been dey pregnant then, still go follow David. Ah, wan seriously make me go draw that her wig, because I no understand. You see that Larissa own, if dem go forgive any other person, that Larissa, dem no go forgive them, because Larissa collect 2 years for enjoyment from David and Chioma. Yes, we go say dem still get forever to live, but seriously, that 2 years, they supposed to don marry 2020. Eh? They supposed to, their wedding anniversary date supposed to be that 2020 instead of this, the 2022 they marry. Na because of Larissa, as she dey where she dey, dey do as if she be better person, as if we no know your story, as if we no know your story, Larissa. But back to wetin I dey tell una, una see say Chioma na pure person, good heart. No be only say those people dem, those brand people dem, no be only say dem dey owe her, she still get mind, invite them come wedding. I believe you me, all those money wey dem dey owe her, I know and say she no go collect am from them again. Na the kind of person wey she be. As see now, she get money from her husband, so all those things no be anything. Yes, wey dem fit dey owe her now 2, 3 million, 4 million. Those things now no be anything to her again. Yes, see, una know how much be her begging bag. Una know how much her wrist dey. All those Van Cleef necklace dem wey dey there, una think say na small pikin necklace. Those things are expensive. Those things are so expensive. So she no care about all those things again. I dey tell una. And e just dey funny say you go dey see so many people dem go dey come out from where dem dey, dey show mouth. Say Chioma do this one, Chioma do this one. Chioma is a good person. Even her husband talk am say he never see person wey pure like her. Yes, see. He actually talk am say he never see anybody wey pure like her. If una say she no be good person, tell me one person wey she get issue with. Baby mama, so she no get issue with any of them. She no get. She no care. All the time wey noise dey come out, David o, baby mama, David o, baby mama. How many times una hear say Chioma come and come talk anything? Una ever hear say Chioma come and come talk anything about baby mamas? How she use get issue with them when she no even send or care about their matter? How she use get issue with them? She no get issue with those women at all, at all. Chioma get very, very good heart. We know that one. She get like the, even her sister sef, Jennifer, talk am say she never ever see person wey get the kind of heart wey Chioma get. Yes, see, some people go say, "Oh, na because na her sister and all that," but we also see people dey talk am, outsiders o, friends o, even David's family o, nobody wey never talk am, even David's sisters, even David cousins, dem don talk am. Eh? Una think say for David to choose wife, choose among so many people wey him see, una think say e no get special reason? E get, including love, because love na the most special, specialest reason ever. Because if you no love person, no go make yourself marry the person o. Because see na, the so-so Parisian wey dey try, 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 think say she don become Madam First Lady for where David dey. How far? How e go? E work? Person wey no love you, no love you, no matter wetin you do, no matter the styles wey you give am, e no go love you. And na the thing wey even dey more funny sef, because Chioma sef no even care about all those things. We dey even see our Chom Chom sef, the dance wey she dey dance sef dey make us laugh, because she no even care about the dance. She no care about all this lifestyle. She just wan dey her day with her man. She just wan dey with her day with her twins. Just dey enjoy her life low low. Eh? But na just these baby mamas wey dey carry issue, dey carry issue, dey come give her. Person wey no get issue with you, una still no wan make she rest. Aba, aba. But I just thank God say she still maintain her stance. Yes, na because una see say that time wey some people dey for social media, dey make noise like dog. Yes, all those times wey dem dey make all those noise wey Chioma no even talk so pa, she no talk at all. Dem call David's name, dem draw David go here, draw David go there, add Chioma name, draw Chioma come here, Chioma go here. David, seriously, David sef don dey behave like him wife. Na so he maintain him stance, him wife sef maintain. Person talk say the last thing wey Chioma go ever talk na come on social media come talk anything, which is true. We know say na 100% true. The last thing wey Chioma go do na to come on social media, come talk say this one, that one concerning this matter wey dey go, as in Chom Chom. She don finish to take care of her twins. She don finish to enjoy her life like billionaire's wife. Wetin concern her with baby mamas? Baby mamas no be her wahala. She no care. She no send. She been dey there before all those women, so she always be the number one. Na the women dem carry herself come go put run go born, thinking say borning go solve the whole thing, or borning go make David to forget Chioma, or because you get pikin go make David to do wetin, leave him wife. Na wetin dem dey reason, but e work like that, no. Because person wey God don destine for you, na the person wey God don destine for you. Na wetin these women no understand. Dem no understand am. So we don see say even her bestie Ubi sef don come out sef come talk how Chioma get pure heart, how plenty brands owe her, but she no even send, she no care, she leave the money for them. Still make peace with them, invite them come wedding. Still no be only that, still dey shine teeth with them for the wedding. We see am now, she was all smiles with everybody. She no call them one side say, "Where that money wey you owe me, where that money wey you owe me?" She no even care. She just forget all those ones. This is a good wife material. Why David no go dey love her? Why David no go dey show him love? Why David no go dey show him care? When you get this kind of diamond as a wife, of course you go dey worship God every day. Na the thing. And na exactly why you see David no go ever leave Chioma. Their faith can never. Their faith no reach. David no go ever leave Chioma. Anybody wey dey think say marriage no go last, marriage no go last, una go shock, e go shock una. E go shock una because you see this marriage, e don last. Adam Jara. Na the truth.